dëser gréisster Offenbarung akzeptéier Du d'Gebieder vun de Kanner fir hir Elteren, dat ass eng vun de besonneschen, onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéier dofir, o du generéisen Här, d'Ufro vun dengem Dénger op der Schwell vun denger Eenzegkeet an dauch säi Papp an den Ozean vun denger Gnad, well dëse Jongen sech erhuewen, fir dir ze déngen, a beméit sech zu jiddwer Zäit um Wee vun denger Léift. Du bass wierklech deen, dee gëtt, deen, dee verzeit, an de Gnädegen. Abdul-Baha. O Här, an dëser gréisster Offenbarung akzeptéier Du d'Gebieder vun de Kanner fir hir Elteren. Dat ass eng vun de besonneschen, onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéier dofir, o Du generéisen Här, d'Ufro vun Dengem Dénger op der Schwell vun Denger Eenzegkeet an dauch säi Papp an den Ozean vun Denger Gnad. Well dëse Jonge sech erhuewen, fir Dir ze déngen, a beméit sech zu jiddwer Zäit um Wee.